Cześć! Dzisiaj witam Was serdecznie z mojego miasta, z Rudy Śląskiej i kręcę ten film w ramach świetnej akcji Ekoeksploracja. Jest to akcja zapoczątkowana przez wspaniałą ekipę z nieustannego wędrowania, od których też dostałam pierwszą nominację. Jednak za wszystkie pozostałe chciałabym też serdecznie podziękować. Jest to oczywiście akcja, w ramach której eksplorujemy i sprzątamy świat. I została oczywiście zainaugurowana w związku z Światowym Dniem Ziemi, który przypadał pod koniec kwietnia. Jednak z racji różnych zawirowań dopiero teraz zabrałam się za sprzątanie świata. Jesteśmy na razie w takim czyściutkim miejscu. Tam za mną jest Godula, natomiast przede mną jest Hebzie i znajdujemy się między dwoma trasami kolejowymi, towarową i tą osobową. Tą towarową pewnie za chwilę Wam pokażę, bo bardziej będę sprzątać w okolicy torów. I to jest taki nasz mały świat, do którego często z Pawłem właśnie uciekamy, bo jakieś paręset metrów dalej jest tak naprawdę nasze osiedle, a my tutaj uciekamy w totalną naturę. Zwykle jest tutaj cicho, a dzisiaj, żeby znaleźć odludne miejsce, jako że zaczyna się długi weekend, to musiałam się nieźle nakombinować. Słuchajcie, o czym chciałam Wam dzisiaj poopowiadać? Chciałam wykorzystać tą okazję, że mamy właśnie tą akcję Ekoeksploracja, żeby nie tylko trochę posprzątać, ale też troszeczkę poopowiadać Wam o stanie naszego środowiska. Większość z Was zapewne kojarzy mnie z tego, że kocham języki obce i rzeczywiście jestem magistrem filologii angielskiej, ale nie tylko. Jestem także magistrem inżynierem chemii i podczas moich studiów zajmowałam się głównie energią odnawialną, konkretnie z biomasy i zajmowałam się także problematyką pozyskiwania czystej energii, takiej, która nie zanieczyszcza naszego środowiska. Temat ten jest mi bardzo bliski. Uważam, że generalnie nasza planeta chyli się ku niechybnemu upadkowi. Więc porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jakie są źródła energii, czym jest energia odnawialna i nieodnawialna i gładziutko przejdziemy sobie do tematu plastików i ich wpływu na nasze zdrowie. Okej, pochodzimy sobie jeszcze chwilę po lesie, myślę. Jejku, tak strasznie nie chcę, żeby ktoś widział, że tak gadam do kamery sama. Tak, uwielbiam moje miasto. Chciałam też obalić tutaj wszelkie mity, jakoby Ruda Śląska nie była miastem zielonym. Jest bardzo, bardzo zielonym miastem i pełnym ciekawych zakamarków, ale to dobrze wiecie. Słuchajcie, no więc przejdźmy sobie może do tego pierwszego zagadnienia, czyli do źródeł energii. Generalnie pod względem pochodzenia źródeł energii mamy energię odnawialną i nieodnawialną. Jak sama nazwa wskazuje, energia odnawialna to jest taka, której zasoby regenerują się w ciągu jednego ludzkiego pokolenia, natomiast nieodnawialna się nie regenerują w tak krótkim czasie. I do źródeł energii odnawialnej, zaczniemy sobie od tej, zaliczamy między innymi energię solarną, czyli słoneczną. Nasz ojciec słońce niezwyciężone z Faruk. I poza tym oczywiście energię wodną. I tutaj możemy mówić o energii, którą pozyskujemy z rzek, bo tam jest woda, która płynie, więc ten prąd rzeki może obracać nam turbinę, a ona tą energię mechaniczną przekształca w elektryczną. Ale mamy też energię oczywiście pływów, czyli po prostu jak tam przy brzegu sobie tak się tam huśta ta woda, no to też energia jest możliwa do pozyskania z takiego ruchu. Mamy też energię geotermalną, czyli wnętrza Ziemi, czyli te wszystkie ciepłe wody, na przykład wody termalne. Mamy też, teraz się zakałapućkałam, mamy energię wiatru, czyli te wszystkie wiatraki przyautostradowe. Wiatr porusza łopatkami, tam później ta energia mechaniczna jest przekształcana w elektryczną, mówiąc w wielkim skrócie. I mamy właśnie energię z biomasy. A biomasa, moi drodzy, my nią jesteśmy, wszystko jest biomasą. Generalnie biomasa to są wszelkiego rodzaju odpady roślinne bądź zwierzęce. I to może być wszystko. To mogą być odpady komunalne,
czyli fekalia różnego rodzaju, rolnicze, czyli też fekalia na przykład, ale i jakieś pozostałości roślinne czy zwierzęce. I właśnie z biomasy w warunkach beztlenowych w specjalnych biogazowniach pozyskujemy biometan, czyli metan no to jest ten sam gaz, który na przykład płynie w naszych tych rurach gazociągowych, tych żółtych, i jest on pochodzenia biologicznego. Możemy go także odzyskiwać z wysypisk śmieci na przykład. No i generalnie trwają także badania nad przekształcaniem biometanu w biowodór. Ja też się tym troszeczkę w pracy magisterskiej parałam. Natomiast wiecie, że się bardziej poświęciłam naukom humanistycznym. Ale polecam zapoznać się z tematem. No a energia odnawialna, nieodnawialna, to generalnie mówimy tutaj o takich surowcach jak ropa naftowa, gaz ziemny i węgiel kamienny, czyli paliwa kopalne, no bo je wydobywamy z podziemi, tak? Złoża gazu naturalnego, czyli notabene metanu, towarzyszą złożom ropy naftowej. Podczas odwiertów pozyskujemy właśnie tenże gaz ziemny, a następnie ropę naftową, która jest ciekła. No a węgiel kamienny, no i to są pozostałości roślinne, szczątków, wróć Asia. Ropa naftowa i gaz ziemny to są pozostałości zwierzęce oczywiście, szczątków zwierzęcych, które sobie będąc w warunkach beztlenowych właśnie w takąże maź i gaz się przekształciły, a węgiel kamienny to są szczątki roślinne, czyli też pod wpływem tych wszystkich warstw skał, piasku, wody powstały właśnie takie twory. No i one są nieodnawialne, a w dodatku z ropą naftową jest taka lipa, że nie wykorzystujemy jej tylko i wyłącznie w energetyce, ale też między innymi do produkcji plastiku i o tym pogadamy więcej za chwilę. No i jeszcze oczywiście zostaje nam energia atomowa. Pod względem emisji gazów cieplarnianych oczywiście bijąca na głowę te nasze paliwa kopalne. No i cóż Wam jeszcze mogę powiedzieć? Niestety zarówno pozyskiwanie energii z paliw kopalnych, jak i z energii atomowej niestety generuje śmieci. Albo te śmieci lecą do atmosfery, albo istnieją w formie odpadu nuklearnego, no i coś trzeba z nimi robić. Mały przerywnik, ale super. No ale nie wchodzę. Wszędzie są dziś ludzie. To jest takie ładne miejsce tutaj, taki zbiorniczek wodny. Dużo tutaj mamy takich w okolicy. Ten jest akurat ogrodzony. Słuchajcie, natomiast co do samego plastiku. No właśnie, jest to stosunkowo młode tworzywo sztuczne i jego największym atutem jest trwałość i też jego największą wadą jest również trwałość. Generalnie, jeżeli wyrzucicie plastik gdzieś tam do wody, czy za siebie gdzieś tam pod nogi, to on tak po prostu będzie leżał. Taki klasyczny plastik się po prostu sam nie rozłoży. I plastik jest, jest mnóstwo rodzajów plastików. To są tak zasadniczo polimery różnego rodzaju, czyli z chemicznego punktu widzenia są to cząsteczki, które składają się z powtarzalnych jednostek, tysięcy, milionów. Taki typowy, najbardziej znany plastik pewnie Wam, który najczęściej macie w rękach, no tak 3 bym wymieniła: PE, czyli polietylen. Tutaj mamy o wysokiej gęstości, o niskiej gęstości lub liniowy o niskiej gęstości. Mamy polipropylen, na przykład polietylen, na przykład reklamówki, polipropylen, zabawki, no i na przykład PET. Pamiętam tylko angielską nazwę, studiowałam po angielsku. Wiecie, jaki mam problem językowy. Polyethylene terephthalate generalnie. I to są właśnie, którego też jest wiele odmian i z niego się produkuje te nieszczęsne butelki plastikowe. Tak więc, zanieczyszczenie plastikiem to jest zanieczyszczenie permanentne. Plastiku, jeżeli chodzi o śmieci, na całym świecie są tony.
Oczywiście recyklingujemy plastik, ale to nie jest tak, że wrzucisz butelkę do kontenera z napisem plastik i już problem się rozwiązuje, bo prościej ją wykorzystać ponownie albo zastosować do czegoś innego. Ale razem ze sobą można mieszać tak, żeby spełniały wszelkie normy, tylko plastiki tego samego rodzaju, co producenci starają się nam ułatwić, na przykład stosując różnego rodzaju oznaczenia na butelkach i etykietach. No ale trzeba jeszcze czytać i trzeba jeszcze kumać, nie? Ok, tu mamy właśnie tą linię towarową, o której mówiłam. Chyba dzisiaj nic nie pojedzie akurat. To jest jeden tor nieczynny, drugi czynny. Jeden z moich ulubionych napisów tutaj w okolicy. Dobra, postaramy się ominąć największą imprezę i pójdziemy sobie w stronę Orzegowa. Podstawowa zasada, jeżeli chodzi o stosowanie surowców wtórnych, używanie ich, to jest tak zwane potrójne R, Reduce, Recycle, Reused, co ciężko przetłumaczyć tak bezpośrednio na język polski, czyli po prostu redukuj, recyklinguj, używaj ponownie. Ale jeżeli chodzi, słuchajcie, o plastiki, to gdyby tylko problem kończył się w tych bardziej wielkogabarytowych odpadach, to byłoby bajecznie. Tam jest taka stacja ciepłownicza, którą bardzo lubię, ale nie będę tam przeszkadzać w imprezie, żeby ją sfilmować. Generalnie problem polega na tym, że otaczają nas także tak zwane mikroplastiki i coraz częściej jak idziecie na przykład do drogerii, no to widzicie, że mamy na przykład takie wielkie napisy na etykietach różnego rodzaju szamponów czy kremów, że bez parabenów i silikonów. No właśnie te parabeny na przykład to są mikroplastiki i wcierając je sobie w skórę, musicie zdawać sobie sprawę z tego, że mikroplastiki kumulują się w organizmach żywych, czyli po prostu już ich nie usuniecie. To jest podobny stopień toksykologiczny co metale ciężkie, aczkolwiek dowodzi się, że w oczyszczaniu ciała z metali ciężkich pomagają witamina C i witamina D. Natomiast zanieczyszczenie mikroplastikiem jest trwałe. Im więcej sobie tego wetrzesz, to tym bardziej plastikowy umrzesz. Więc jednak to nie jest tylko kwestia kremu, czy szamponu, czy żelu pod prysznic, bo także konsumując na przykład różnego rodzaju pokarmy mięsne czy rybne, pochłaniamy te mikroplastiki, które znajdują się w tkance mięśniowej tych zwierząt, które zjadasz. Oczywiście nie namawiam tutaj nikogo, żeby jadł to, co ja narzucam. Jedzcie sobie, na co macie ochotę. Ja uważam, że każdy jest wolny, powinien dokonywać swoich wyborów, ale będąc świadomym konsekwencji. Więc już tutaj, jeżeli chodzi o dietetykę, to się zamykam. Ok, no to lecimy. Akcja syf przy torach. Tutaj akurat powiem Wam, że na tym odcinku jest mało syfu relatywnie. Akurat się będę skupiać na plastiku. O fuck, akurat mi telefon dzwoni. Ok, no to lecimy dalej. Kolejna plastikowa butelka. Tu mamy Kapitan Jack, to jest szkło. Też taki niebiodegradowalny materiał. Najgorsze jest to, że te kubusie to chyba rodzice z dziećmi zostawili. No, to jeszcze na pewno pozbieram. Zobaczę, co tam dalej. Tu jakiś worek. No jest tego trochę. Kawałeczek dalej tylko odeszłam. Tu jeszcze jakieś woreczki. Polietylen. Tu co mamy? No też ewidentnie jakieś tworzywo sztuczne. Kolejna flaszka plastikowa. Zaraz trafi tam, gdzie jej miejsce. Tam są działki w ogóle. Tam. Tu dalej idę wzdłuż torów. No, zobaczymy. Ja jeszcze widzę jakieś drobne śmieci, to też je pozgarniam. Harnasie. A tutaj zobaczcie, to co mówiłam, ta butelka tu musi leżeć mnóstwo czasu. W środku rośnie mech.
a ona jest dalej tak naprawdę do użytku. Wytrząsę tę biedę, żeby mi tak ciężko nie było. I ruszam dalej. O, tu tak urokliwie przez lasek właśnie sobie leci linia towarowa. Tam widzicie, że mamy zwrotnicę i ten tor po lewej jest nieczynny. A ten na wprost, no to czasami coś tam jeździ. Idę jeszcze sprzątnąć tutaj. Jak ostatnio właśnie szliśmy z Pawłem, to było naprawdę mnóstwo plastiku. Ja już mam, tyle syfu. I będzie więcej. Serio, słuchajcie, to jest masakra. Jak można mieć taki paździerzowy, zakuty łeb, żeby... zgniło piwko. Żeby wyrzucać tego rodzaju odpady. W ogóle, żeby rzucać za sobą śmieci. To jest takie słabe. Jeszcze w lesie. Mamy karton po mleku. To jest odpad mieszany. Często widzę, jak ktoś to na hama ciśnie do plastiku albo do papieru. Czytajcie oznaczenia, kochani. Czytajcie oznaczenia, bo warto. W ogóle ktoś jechał na rowerze. Ciekawe, co pomyślał, jak zobaczył babę z wydzieranymi kotami, sprzątającą śmieci, gadającą do siebie. Zobaczcie, tu jest taka bardziej uczęszczana droga. Tam jest bardziej w las. I zobaczcie, takie prosto z działek przejście tutaj do lasu. Co tu się kurde dzieje, nie? Zobaczcie. Patrzcie, co tu się dzieje. Z porażka. Ja już mam pełny worek. Totalnie. Idę sobie już przez Orzegów na Godule i zaproszę Was do takiego wspólnego sprzątania Rudy Śląskiej, bo zobaczcie, to jest, nie wiem, parę ruchów ręką, 2 czy 3 miejsca. Zostawiłam za sobą ogromne ilości plastiku, w sensie takich, których już nie byłam w stanie zebrać. To jest ciężkie, mimo wszystko, bo trochę tu tego nagniotłam. Także jeżeli chcecie wspomóc ten proces oczyszczania naszych miast, to wiecie, gdzie mnie szukać, a zresztą linki zarówno do moich socjali, jak i do nieustannego wędrowania, których gorąco pozdrawiam, są w opisie. Wrzucę też Wam parę ciekawych linków dotyczących właśnie ochrony środowiska. Pamiętajcie, nie mylcie ochrony środowiska z ekologią. Ekologia to jest dziedzina biologii, która zajmuje się badaniem wzajemnych zależności pomiędzy gatunkami. To jest ekologia. A to, co ja właśnie robię, to jest ochrona środowiska. Chcemy Wam teraz Stusią pokazać, gdzie wylądowały te wszystkie plastiki. No, bo wylądowały, tam jest taki kontener z napisem plastik i to tam właśnie sobie spoczywa. Mogłam oczywiście Wam to pokazać, jak wyrzucałam, ale tam były sąsiadki i się wstydziłam tak mówić do kamery. No. Oni dzisiaj robią outro. Robi outro Laluś. Nie, zrezygnował. Tusia, ty zrobisz? Okej. Hej, bez ogonka. Hello. Ty zrobisz outro. To jest papa. To było papa. Na pewno. Atom bomb baby, boy she can start one of those chain reactions in my heart. A big explosion, big and loud, mushrooms me right up on a cloud. Atom bomb baby, little atom bomb, I want her in my wigwam. She's just the way I want her to be, a million times hotter than TNT.